Ti si muškarac, ili tako? Pa do duše još nisam. Mama vi, kad mi djačice počnu najad da ću biti onda muškarac. Ostavio si dojam čim si ušao, sad... Faja, to i mama tati kaže puno puta. Ajmo pjesna stvar, ajmo. Puštaj vojove! Jadi, dakle, ovo je priča o mom seju, o vojovima, o bjaci, o samom time kako sam ja sudjelovao u tom procesu pjavljenja bjace. Dojove i bijeg, zavijelio je snijeg, ljude su zamijenije, jazno kamenje, stakla se zaželio, jesam se naložio, opet ću da budem ja, oca jaka legenda. Hej, boju mom, svak se smijao, sad kad vuče sanke tri, svi su pjesjetni. Boju mom, svi se smijaju, sad kad vuče zagraba, svim odgovaja. Da je vjeda spjozoja, ako snješka pjavim ja, da mi vjacu napravi, čekam još od novembra, snimam moju tehniku, mater čisti napoju, vidno juta na njega, što me pjavi koji ja. Hej, snješku mom, svak se smijao, a čale mješe ponosan, zar već gotovo, svi koga izbliza šalo ga ogrnio, sad će i on djaca način budem njegao. Snješko se otopio, kad je sunce izasio, od njega ostaja samo mrkva jebena. Ne smijem pljakat na polju, da me drugi ne vidu, ali suza potekla, ko da mi je šapnula. Hej, čale moj, to je to, ne daj mate napoje, uzaju ti čudatvu kad sunce zagije, ljepaš ti, džaba ti kad se otopi, sjake sunca prodiju, majci pod kožu. Čale se nasmijao, ali je upalio, sada djacu imam ja, oka mi moja oba dva, puna kuća i odbine, veze iz trgovine, svi nam paje donose kao da smo PBZ. I svi sjetni i zadovoljni i osmijesi na licima, a juke, to ima juke majene, tako mi koja, ko na jaja od voja. Evo, mogu dovesti voja da vam pokažem, evo ak ne vjerujem. Ne može. Šta ti zaljubljeni već? Ne može. Ne može? Ne moja.